Статистика көрдөрөрүнэн, Ньурбаҕа сэллигинэн ыалдьыы туруга былырыҥҥытааҕар үрдээбит. Ол курдук 14-17 саастаах оскуола оҕолоро бу ыарыыга сысталлара биллибит. Улууска муус устар төрдүс, ахсыс күннэригэр сэллиги утары охсуһар нэдиэлэ буолан ааста. Манна Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтиттэн фтизиатр быраастар кэлэн нэһилиэктэри кэрийэн, олохтоох эмчиттэри кытта көрүстүлэр итиэннэ семинар тэрийэн бардылар. Быраастар Ньурбатааҕы лабораторнай сулууспа үлэтин специалистэр таһымнарын үрдүктүк сыаналаатылар. Доруобуйа харыстабылын министерствота быйыл Ньурбаҕа, Ньурба оройуонугар үрдүк технологиялаах автоматическай анализатор биэриэҕэ, оччоҕо сэллиги эрдэттэн билэргэ кыах өссө үрдүөҕэ. Диагноз туруорарга бастакыннан сили үчүгэйдик хомуйан туттарыахха наада. Дьэ ону үчүгэйдик хомуйарга быраас сиэстэрэ эппитин тобус-толул толорон, үчүгэйдик туттаран, төһөнү эппиттэринэн үс төгүл туттарыахтаах, үс күн, үс күн туттаран, оччо дьэ лаборатория чинчийэн бу силгэ туберкулезная палочкалар бааллар ду, суохтар ду диэн быһааран, диагноһы түргэтэн, бу киһи түргэнник үтүөрүөн сөп.